Meic guayna ta thuanc riu e. Ephesimei 2 tuang 14 khou kumna hy e: Daenglanglou bammei zauczihmei raengc tei Jisu theiloumei rui swra keyna aniu ta akhatna tiswlou the. Jihudimei le Zentelmei kak khou zauczihmei raengc nai bam khwan e. Jerusalem ravkai khou guangc Herod rui daenglangloumei raengc tei rui dinc e. Ravkai kaima tuanna Zentelmei nunc ta kalungcmei ravkai kai nung tigut mak ge. Tiki Jihudimei le Zentelmei nunc kak khou khatni Ravguangc le maansei kak khou chuzaenghmei chaguat hei Jisu rui phungc guanglou the. Kamei rui daenglanglou bammei, swntamloumei raengc tei cross khou theiloumei tei rui swra keyna aniu ta akhatna tiswlou the. Nchuzaenghmei gaychamv than hei rui meic guayna ta lwmmei paan Khrista khou zay kariulou the. Asei aniu tabui bui thiak rui swntamlou bam nuh e. Ringhpouc aniu khang kage naimei guay tiiloumei kumna Khrista khou naimei chuzaenghmei le akhatna swmei lwnlung tei lungc pat ngam khang karam khou. Mi latchiam rui Khrista khou akhatna swna chwncham lungcham thay khang nkhalou diu o. Thuanc ku the.